Topa phat ding. Halleluiah. Na khut na khete pen sadah suaksuakna, na mawtawte na khete liva na tut veve pen zu thawl lamah, zu zuakna lamah tuantuan lo ding, biakinn lamah tuantuan ding. Khut beng sia sia. Halleluiah. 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 Na giate hopih la lo maw, kisuang mahmah ken kei hong cihna hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei na nete hopih lai na. Lo maw, nin biakinn pua ah kong hua maw, pite pute kong sak len. Tuna nu cu naupangte bang ci na ci. A te ka ha to ha ni di ke ko ci na ci. Mi phak suak le kipak pai maw, kipak pai lo? Kideih maw, kideih lo? Mi deih lote mah a deih Jesu hi. Mi tuat ciaute mah a lamto ngam Jesu hi. Praise the Lord. Na boss te, na nasepna lawmte hong pampai mah hi, patau ken, Jesu nang hong it tawntung hi. Tun bang ken, Topa kong damsak ve ci ta. Tang 10 le tang 3, tang 10 tang 2na sim leng, dena i khen hong tung ta. Zani pen a kipapai nuntakna, tuni pen bang a thumang nuntakna. Tun Jesu gen ta. Okay. Na dam nading un ah inn lamah ciah un la, siampite kiangah va kilak un ci hi. Kua kiangah? Cia a sawl maw, sawl lo? Topa hong damsak masa lel ve, tua siampite ko hong muh man a ngawlkhia hi ven ci nuam le kingai a, hang bang ci Jesu, va pai un la va kilak un. Amau zong ut ding maw, ut lo ding a taktakin. Na ngai le cin, miphakte pen huang sung pan, khua sung pan a hawlkhiate pen a tua ding mah hi ve. Tuate muhnate pen mah va kilaksak kik a ve. Uthuai maw, uthuai lo? Uthuai maw, uthuai lo? Uthuai kei mah le amau zong Jesu thu mangin hong ciahin lampi ah hong pai ta hi. Praise the Lord. Jesu thu manga lampi ah hong pai takte a pai kawmkawm a inn tung nai lo pia dam hi. Khut beng sia sia. Halleluiah. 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 Na phawk ding a lampi ah damna om lo hi. Tua lampi ah a pai kawmkawm dam man mah a hiam, tua lampi ah damna om lo le, tua lampi pen ulian teng teng pai dingin tuang tong ding a paite sum ngen ding ahi, ahi na le. Damna pen lampi ah om maw, om lo? Tua lai munah a pai man a dam hi lo a, Jesu sawl a man man a dam hi. Khut beng sia sia. Halleluiah. Halleluiah. Tun Seven masa le 15 le 22na sungah biakpiakna sangin bang ka deih zaw ci? Thumanna. Biakpiakna hoih ken ka thu hong mang un a ci zenzen lo a, biakpiakna kong ken ka thu mang pen a ci lo a, nang ka thu nong man zong pen ken biakpiakna a sang in a ci zaw hi. Halleluiah. Hih i pawlpi ah tiara i nei na, ei maw nei lo? Tua le tutna khawng ka si khawng kuan se, ka luten se ai na le. Em uk pen ei teng man uk ai na le. Worship mang ang takte mang thumang taka makai. Em thumang taka le, music thumang taka tum, thumang taka tan sin na bawlna pen pulpit tunga hun zangzang, pulpit tunga a lamlamte mah Topan kibang a ci. Praise the Lord. Tua ciang a thupi penpen ah Jesu thu i man ding thupi hi. Jesu in sahdah om ding gen ngei lo hi. Topa nang teu sia tak ta hen. Thei khua niang aw. Topa in zu dawn ding gen lo hi. Kei ka siangtho bang note siangtho pen ci hi. Tua na manna pen biakpiakna ci mawk hi. Halleluiah. Launa dianna zong biakpiakna hi a, Topa sawl bangin na gamtatna zong biakpiakna hi. Khut beng sia sia. Praise the Lord. Tua man miphak sawmte i damna lampi pen, damna pen lampi ah om maw, om lo? Damna pen lampi ah om maw, om lo? Koi lai mun ah om? Thumanna ah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua lampi pen nidang a a paina mah ahi ve. Deuh sem le. No teng phak ngei hi uh ci cia ulian ten a hawlkhiat lai a nei mah uh ngei ci a a paikhiatna uh hi. A khitui luanna lampi mah hi. Mite phak mite cin ko in ah khuasung pan zan puan khat nih pua in a kihawlkhiatna, a pusuahna lampi mah hi. Nidang in tua lai mun dam ci thak a khitui na tui luang a mite simmawhna a thuakna uh lampi mah hi. Jesu sawl hong gam taktak ciangin a kuanlelhna lampi pen kuansuahna lampi suak hi. Khut beng sia. Halleluiah. Halleluiah. Natna lampi pen damna lampi suak hi. Maisukna lampi pen maitetna lampi suak. Khut beng sia. Halleluiah. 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 Jesu pen maw mun tuam khat ah dong damsak nuam Jesu lo a, na guallelhna lampite teng mah a damsak uh ciahsak nuam Topa hi. Khut beng Topa pahtawi sia sia. Halleluiah. Guallelhna lampi, gualzawhna tawh tawh ding kha sia sia. Dingna hangin hong ci, amen. La pen la lungkia ken. Na mai-ah gualzawhna in hong ngak cih tel inla, la kei kha le la guallelhna lampi. Na guallelhna lampi, gualzawhna tawh tawh ding. Thahat inla hangin hong ci. Lau ken la lungkia ken. Na mai-ah gualzawhna in hong ngak cih tel inla, lau kei khut beng sian, halleluiah. Halleluiah. Na guallelhna mun tektek, mite hong simmawhna mun tektek lampi ah Topa in a gualzosa in hong ciahsak nuam hi. A thupi penpen ah Topa hong sawl mang in. Halleluiah. Mipil misiam mihaute i thu na man tangin Topa thu bang zaw in. Praise the Lord. Halleluiah. Te naute, khat veivei tak ciangin Khristian nuntakna ah Pasian aw sangin leitung aw i man zawk ding a ci ni in hong piak hun tam veipi tak om hi. Teci ka panpan zel. Leipa a teng tampi tak nei in kha thum sunga loh zawh kei leh thongkiat ding tawh letmat kithu in ka mai-ah thong, ka nungah leiba in hong um ci laitakin ka kim ka paam panin ah melthih hong deihsakte in hei CK Khaite no innkuan hih leiba pen loh zo lo ding e, manun ah no khasum tawh loh zo hi kei nute. Ka nasepte vuah no zong pau un la, teng li teng nga na neih vuah le sum ziat ding hong pia un. Na sum khawl zinsak ni, no sep kul kei, no zon kul kei ci-in ah vankham a sepna mun vuah teng li teng nga kihel dingin ah hong sam zong om hi. Tamu tektek panin a khung kio hi-in ah, lawm aw, na leiba lam uh thei in, hih manin hih bang tawh loh zo lo in thong na kiat sangin ah, numeite in a awm le a kal ah thau hi thau pan pua hi leh khauh khat in teng li teng nga ngah hi. En i kalkawm bek ah pua thei manin ah khauh khat in teng thum bek kingah hi. A in cycle hawl na siam naknak ah le ni khat in ah khauh thum bang thau thau dang kua man lecin teng li teng nga ngah lecin khat sungin ah teng 60 val leiba tawh kipelh ding hi teh. Tua sem in hong ci in, kei zong vankham sem dingin ka puak singlamteh nusia in ka kim ka paam mate i aw ngai in thau hi thau dang peuh pua in vankham peuh sem in ah Pasian na sem nawn loin sum le pai leiba pan ka kipelh nadingin ah tua vankham sep ding ci kei zong ka lungsim sung khiattat hi. Nang lei panin ah Sia Kam Hau tawh crusade bawl kisam in ah ka ciah lampi in ah cycle tungah ka tun laitakin Kha Siangtho in nasia takin hopih ngiat in ah, ka tapa aw, nang na haksatna piakna pen kei hong phisiansak ding na hiam, nang phisia ding na hiam hong ci hi. Topa aw, nang deihna mah hi hen ci-in ah kei zong a khentatsa pen sem nawn loin, phone hong pai mah leh len nawn loin, leiba loh zawh dang lampi om kei ve aw. Ahi hang Topa hong sawl mah mang zaw in, ka singlamteh mah pua zaw in, Topa nung ka zuih leh maw, kha thum sung Topa in hong zawhpih ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tuni in haksatna teng hong nawk tak ciangin, lungkiatna teng hong nawk tak ciangin, biakinn sung na tun ding sangin Satan in bia dawn pak lel ve. Zu dawn pak lel ve. Na zi na ta vua ziau uh, gensia kik ziau uh, thuk kik ziau uh, sawlna tampi tak ngah ding hi teh, tua laitakin na ngaih ding aw in Jesu aw bek hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni ken la puak hi. Kei nong hopihna aw ne, ka bil sungah khum pen e. Ci a tua. Ka kha nong suah zel ei nong hopih ciang. Tang khatna bang ci ka hiam cih leh, nisimin hih leitung aw tampi ka bil in za ei, ka zak awte in ka kha dahsak zel ei. Lai Siangtho sim khut ding thu ngen in Topa kong zon ciang, kei nong hopihna aw in hong kikhapsak. Na it penpen na lawmnu na lawmpa keng pan na zak aw keng peuh zong khum tawh lo hi. I nu i pa le hong it mahmah hi a, i nu i pate keng pan i zak aw zong khum tawh lo hi. Inn lam pan phone hong pai ding khawng pen na lau hun om ding bang a hong sung khak hong ci hi ve. Na innkuanpihte keng pan a phone hong pai zong a vekin sang hong kei teh. Tuni-in Topa kiang pan hong pai aw pen khum tawntung hi. Halleluiah. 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 Topa nang tel siangsak ta hen. Na lawm gualte hong Innkuanpihte hong nusia ei, dahna kahna tuk zong mai thei hi. Topa kiang pan hong pai aw in e a rinthang a hi bang tung hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua sum pen siang gen mahmah le ko i nek sim nang hi kuan lo in ah, ka pa sum keng ahihna tawh a kimmawh siat hi ziau ahih manin, meltheih sanggam u le nau hong deihsak mahmahte in hih pen tei a lo hi. Hih pen to kik ding hi hang, lau kei un. I mi sungah, i minam sungah zumkong mangkong a lau lo a kit lo mipil hi zah le hi hang. Meltheihte pawlkhat in genpih ziahziah in ah, siang gen mahmah leng Sydney meltheih nei hi uh. Ulian meltheih nei hi uh. US pan gamdang pan kihopih in ah, zumkong mangkong na tun naknak ko le a beisa khempeuh ko hong sponsor un. Zumkong mangkong na tun hih pen i khuapihte, eite i zate, ahih kei leh eite, ei minam hong support na hi ci in ah, khuapih tuipih meltheih tampi takte zong tua haksatna zumkong mangkong nawkpih dingin ah tha hong pia hi. Kithuahpih ding ulian om hi. Kithuahpih ding mipil om hi. A ku thei ding mi muanhuai om hi. Sum le pai om hi. Ahi hang Topan tua lampi hong tawnsak lo hi. U te nau te, khat bek ciangin i ci le sa lungsim tawh zo nuam lua in leitung lampi zui kha zel hi hang. Tua gualzawhna pen tawmvei sung kikhom hi. Topa tawh gualzawhna pen ei deih hunin hong tun zelzel lo hang kisik om lo zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in hopih ngiat ta hen. Miphak sawmte mi nengah a kisimawhna lampi mah hi. A kituatcialna lampi mah hi. Hi mah hen, Jesu sawl bangin inn lamah hong ciah ciangin laupi pin ciah ding bang hang, khuasung lutkuan a kipia hia? Pia maw, pia lo? Khuasung lutkuan kipia lo hi. Tua min phak natna tawh khuasung lut ding cih pen suang tawh a kideng lut ci hi na tel ding. Phak natna nih mi khat khuasung a lut kik ta leh suang tawh kideng lut thei hi. Suang tawh kideng lut ding lo maw ei, lau mahmah ding hi. Khuasung lut ding ding den mu le phak den mu thei ci suang tawh deng lut ding ci a lau thei hi. Ahi zongin a tuah ding uh gal sangin Topa lau zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Lau pipi in, dingkawh pipi in khuasung hong nawkin Topan dam toto sak hi. Pasian pen ka hoih lam hong sin a ci a Topa hi. Tuni-in ah Topa hoihna na muh nop leh lau pipi in pai kisin in. Mite hong deng ding, hong gensia ding cih lauhna tawh na om deda leh khuasung lut in na dam ngei kei ding a, mi hong gensia ding, hong langpang ding cih thei gige sa bangin Jesu thu bangin pai hiathiat in na dam ding hi. Khut beng siasia. Halleluiah. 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 Mi gensiat ding, mi lian ding khawng lauhna tawh pai ngam lo na om leh nang sum hi teh. Praise the Lord. Kei ka lasak cil khawng ah hong kikoko hi. Tua kona khawng tawh kei thadah in ah nuam ding hi leng pen hih ciang kung lo ding hi. Na lam a kaih ding khawng in min sang ah mahmah uh ngei hong ci sang in ah sawt ta kei a ci dang lo ding hi. Na late hoih mahmah hong ci om ding a, tua a sak ding khawng lak kik kik lo pi hong ci om ding hi. Patau ken. Tua teng na lau manin na pulpit nusia ken. Tua teng lau manin na panmun taisan ken. Mi gensia ding lau manin kalsuan ngam lo om ken. Kalsuan in, mi hong deng ding a tavuan, nang na pai ding a tavuan. A damsak Topa tavuan, kong deng sia. Halleluiah. Halleluiah. Asa, neu lai hong la sa, la pen kim luai na, Pasian la koi la thiam thei ding a, la Pasian la sa lo. Nipi ni hong tung, la bang sa tautau zen, Zokham, tuan pa nuamna gam, te, te. A music lo ngai tak ciang a, kam tu ci ya, te, te, Zokham, ci ai. Tun tu tak ciang nu te na, Zeze khai la na sa ta zong Pasian la sa ve. Pasian la lo mo ci. Bang Pasian la. Kei Pasian la hi lo. Zo bang ki ve le la. Tua kipat pen Zo mapa na lo Pasian la hi lo. Zo mapa na le Pasian la hi lo cia hen tak po. Thawn kham khui a pawl na na ci le ciang a. Zogam a pa lo la khat ka zong le la khat na na om. Hi Pasian la hi ci. Nipi ni sun tu pulpit tua ka pa hun zang le tu lian luan ken la sa. Zua ung tho di i. Nang ma ciang a mei dong ta ba te. Mu bang ong ngai ni. Ka pa kisim le a mai sim lo a kun pen. Ken Kha Siangtho in lawng a kap sa in. A sa ki pa la ki kha pa. Sua hong tho di. A tawm ta ma. Khuk tin suk sei sai se. sihna la zong tel nen lo a, Pasian phat la sa. Inn tum takte, hong sui den hong sui ei, hong beng den hong beng ei, hong ko den hong ko ei, ka sanggamten cih hong la hong sak in, la na sak ding le hong gen khol ding, ko kikhawm lo ding. Tua lai maw thak in riak na. Tua teng la in kei na tuantuan mawk hi ciang tung lo ding hi. A sute amau tavuan kei ka pai teitei takte, tua hong susu ka sanggam pen tung ka nu hong zui luailuai hi, awi taktak in. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Malaysia bang pai nuam lua ka sanggam nu hopih. Tun Melbourne ah ka sanggam nu pen hi na. Hello. Malaysia pai nuam lei veng aw. Koici pai ka le, sapna lai hong sap le lo ka ci le. Ka lai sa yu khai hong pai ve ve, hong pai ve ve. Deihsak na te hong si na sanggam nu hong muang lo. Bang thu bang la le a ci. Ka lai sa Kawlgam hong pai pastor te mah koi lai mun ah operation a kap zong lau zaw ci maw. Kawlgam hong pai siam te galkap sang lau zaw. Tua le na hong sap sawm lo maw ci. Ka lai sai sap in peuh a no kua se ka hi lo hong pai lo. Na sanggam nu dong hi taktak le hong pai lo hi se. Na mai hong kang ding khawng le suang tong deng masa ding pen. Mangkang thei sinsin lo. Nan kuan pite ai ve. Nan kawi pipi teng mai ve. Nan kong hong khop pipi teng mai ve. Tun Melbourne ah pasal nei na. Tua le Topa hun a sak tak ciang a, Parai Kamte sang in a, thei ding mate, film maw. Tua sai nei pa i vaihawmna tawh, Zomi Gospel, sorry, Zomi IC ah lasa diang sang. Tua lai mah tu. Ka sanggam nu pen ka upa hi zong ci ngam nai lo. Kei lasa, ka lawm ka lui, ka lawm gual lui den a, pha khawng pe ziahziah. Aman hong pe ngam lo. Ai hang, Topa thupha hong pia in, Malaysia crusade hong kisam kawikawi, hun zang in, thu gen thei hi, lasa thei hi, tengtang pe thei hi, Topa zang in cia, a kigen ziahziah tak ciang a, a lawmte, ka u ai. Nidang a gamdang pai ding hong phal lo ka sanggam nu hi. Tun pai thei ta ka hih manin, pai ding bang hi leng, phone sa khol. U nang ci ciang pai na ci, na mai ka la ci, nong pai na hei na to, bei le zo ni khan bok le, hi ta. Om da da teng mai pa se pui hau. Nang man ding pen na u na aw hi kei Jesu aw hi. Halleluiah. Halleluiah. Na ki na pa mate aw ngai ngai le cin lungkia semsem ding hi te. Topa aw ngai le cin tha ngah semsem ding hi te. Halleluiah. Hong sem ngen mahmah ding papite. Chairman na sem ni khawng pen a kon hong gen sem masa pen theihna na zi ai. Na chairman sawm zong papa ki bang ci na pon khawng hun nek ta hi se te. Pa tuan te hi se na ka bang ci tuan ko do be to hong ci le kua na zi. Ai a tua la khawng ha. Chairman sem ngam khawng hong hun nek ta. Ka gen nopna bang. Mi phak sawmte zong khuasung lut ding pian lawhhuai lo. Lawhhuai peuhmah mah hai. A dam lohna mah thei teng tang na ung lut suak tawh deng in thah ding thei hi. Tua pipi mah in lau kawmkawm mah in a Topa thu mang in ong lut tak ciangin dam hi ve aw, halleluiah. Lampi a damna om maw, thumanna a damna om? Thumanna. Lampi a damna om maw, thumanna a damna om? Thumanna. Ka nong si bo le damna pen. Damna pen. Lampi a om lo a, Topa thumanna om hi. Damna pen zato a om lo a, Topa thumanna om hi. Khut beng kipsak ziahziah, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa nong telsiamsak ta hen. Na giatte beng khempeuh tua kipan thu mang ta uh ci. Halleluiah. Halleluiah. Pa Sum Bawite nupa thu ka gen bek kha bek hang gen kei deuh ding. A nung bang i takte gum sang ding hi na. A yang gen veve. Siapa ko nupa thu nge sak lo ci bang i sak na ci. Kan nih vuak kan kilau na hi. Tha ngah lo kai le, halleluiah. Kan nih un kan kilau na hi. Ko ka kum kigual luat sang ta khawng ka tak ciang ua, sabuai pung ko ka tai ko kimu ina, kipasa keng sabuai na tai na mu i ngei ko ka kici ina, bang le man ka kilau na hi. Thupi tua hi. Bang ai a kei na tak ina, khat le khat thu kiman a niam zong kipan na ding uh. Halleluiah. Pasian pen na lungsim tawh hong en Topa hi a, na hihna bangbang na pulak nak leh aman na sem hi. Zato ah pai in na natna gen lo pin zatang ngei ci bang lo hi. Na lam a gen le khan pe ziau lo ci bang lo. Om na, om om lo, om om lo. Nangmah na gen le, gen le, om le na. Ci om na, om lo. Na natna na gen le, na natna tu tuakin doctor pa tu pia hi. Ka nupa kal, ka nu ka tapa tu kikal, ko nupa kikal, hi ciang tung Topa ciang, puanlen na kan na gen le, a dam a ding Topa nei hi, khut beng sia, halleluiah. Halleluiah. Kei ka bek thupi sa lo ngai ve. A taktak hi le, Pa Sum Bawi kong gen ngam ci pen, a taktak le, amau pen kilem mahmah hi zaw ai ve. Ai na, a kilem lo tak pen pen, a kilem mahmah na na ong gen hi zaw ai ve. Puanlen mahmah ding, na natna gen nemnem ding, zati bek tawh man ta nemnem. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Gilna a, ara tang nek cang lo hi. Lutang na in phei kong gak de la ciam lo hi. A tua tuk kituk de padam na kisa. Praise the Lord. Tuni in i gen lo khua bang hiam? I mai-ah i gal ding i cih pen khuapi tuipi teng mai khat hi maw? I gilpamte mah hi, amau mudah ken. Nang hong gensia ding, nang hong langpang ding, nang hong sinkhamsak ding, nang hong dahsak ding a, dawimangpa a zat bang hi, amau mudah ken la, a zang dawimangpa mudah zaw hi. Na lawmpa mudah ken la, a zang dawimangpa mudah zaw hi. Piakna pen na zi hi lo hi, na lawmpa hi lo hi, innkuanpihte lo, na pawlpi makaite hi. Dawimangpa hi. Topa nong tel sim a ta hi. Jesu bang gen hiam? Kei kua hong ci nei ua a cih takteh, ong tel a, nang maw siampi ci, Elisha ci, Elijah ci. Peter in a, Messiah Pasian Tapa na hi ci. Jesu bang gen. Tua pen nang thei hi, na sungah Kha Siangtho hi, hong hilh hi ai na. A ding mah ciang a, kei pen ka si ding hi, a cih takteh, Peter in, Topa si lo ve, na si ding na si khawm ding, a cih takteh, Jesu bang gen. Satan, tai hiam? Ai na le, dena Kha Siangtho na sunga om hi a cih pa mah i sungah kua lut leuleu? Satan. Tua leh ciang a ko tu sung gen hun ta. Tua Satan i ukna dong kia le bang ngai ding Pasian thu. Ai na le, gen na bang. Innkuan sung khawng a ong dong ta ong kha ta le, tuate mudah ken. Dawimang a zang bek hi, a dawimangpa hi. Hawlkhia in. Na lawmpa na si khawng na tuk khia ta a mawk napi hi. Na lawmnu na lawmpa pai khia napi in a dawimangpa om leng na lai mawk le bang ci bang hi. Na hawlkhia ding na dawimangpa hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Papi le nupite khut lam sin buang. Ka nu zi lo le. Hawlkhia lo ding pi. Ka hawlkhia kha zel hi. Topa nong tel siam ta hen. Khut nai kisak siasia. Tua man kua thu mang ding? Jesu thu. Kua thu mang ding? Topa nong tel siamsak ta hen. Ka nu zi bo le, zi non ki bo, thu gen ziau ni na. A nihna ah, kum hi le ni a ni nga le sawm le sawm ni na sungah bang gen hiam cih leh hiam hi bo. Lai Siangtho hong gen leng ning in ah. Kumpi Naaman pen phanatna nei. Bang nei? Amah pen a phanatna kiselsel ahi hi. Hih lai gen a phanatna neite pen a lungdam in a om khut lana lo hi. Khuasung khuavak in Topa hehpihna tawh phanatna ka nei. Halleluiah a ci a. Tua bang hiam na? Tua bang hiam na? Om om lo. Topa hehpihna tawh ka sung pai. Halleluiah a ci a. Tua ciangah hih kumpipa in sel bang ci? Bang ci? Bang ci? Sel in a yang ni khat a selsel phanatna pen naupangno Israel mi khat in mu hi. Na phawk ding a, ni na pasu mawi thei ta na ngen mah bangin na selsel hang a dawk khut om lel ding ahih manin sel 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 gen la nei ngei ci le cin dam pai ding ahi. Praise the Lord. A Topa kei Topa ka pu in a phanatna nei ci le maw ci he. Ka khuasung ka pai hen la maw siampite ka kimu le maw. Kamsang lo kimu le amah dam ding ve aw. Ui maw, kumpipa kiang gen, kumpipa zong pai. Na sem ta pai. Kamsang Elisha kiang. Hello. Kei kong na na nei a ci le Elisha. Aw hi maw. Jordan gun ah pai in la sagih nei kidiah aw. Bang ci? Jordan gun ah pai in la bangzah vei? Bangzah vei? Sagih nei kidiah. Kamsangpa, Jordan gun sang a thupi zaw gun tampi om ei. Jordan gun sang a siangtho zaw gun tampi om ei. Tua lai ka kidia lel kei, tua Jordan mun tektek kul kei. A cih tak a nasemte, Topa, ama cih bangbang a mang dinga nang a pai hi lel lo maw? Amah zong Jordan gun sangin a gun thupi zaw om mah hi. Jordan gun sang a limci zaw gun om mah hi. Jordan gun sang a siangtho zaw gun om mah hi. A kisawlna munah hong pai hi. Praise the Lord. Halleluiah. Na teel ding pen mun hoih mun pha hi lua, Topa sawlna mun hi zaw hi. Praise the Lord. Pai phei ta. Gun sungah bangci hong kidiah? Bangzah vei kidiah? Bangzah vei kidiah? Bangzah vei kidiah? A khat veina a damna? Nih veina a damna? Thum veina a damna? Li veina a damna? Nga veina a dam maw dam lo? Guk na dam maw dam lo? Sagih na bangci? Praise the Lord. Halleluiah. Ei pen damna ding buang nangawn baih thanahte hi ve. Tua khang ka pai pai ka thei luatte hi a ci zo mah lai. Bangzah tan thei nge cin hong kisawlna kha le pai thei ding. Praise the Lord. Halleluiah. Na ngai o, Jordan gun ah damna om lo a, thumanna ahi zel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jordan gun ah damna a om nakin tua Jordan gun neite a gun pen um cip ding hi. A mel theite pen kidiahsak ding hi. A unau te kidiahsak ding hi. A kilempite kidiahsak ding hi. A galte musak bek dingin kidiahsak lo ding hi. A yang damna pen gun a om kei, Topa sawlna om hi. Thumanna, praise the Lord. Hong pai. Hong kidiah. Khat vei na kidiah su. Ama la bek dam na. Khat vei kidiah ding ina. A pha na bang bek dia. Thum a phak le khat bang na bei. Ai na. Nih vei kidiah. Nih bei ta. Thum vei kidiah. Thum bang bei ta. Ama la bek pen tua. Khat vei kidiah. Gam hiau lo. Lungkiat sawm ta. Ciah ni, i bang ka na sem. Topa, sagih vei dong kidiah. Aw hi. Amah zong ut melmel nawn lo hi mah leh pai veve kidiah pong leng ai ve. Sagih vei a kidiah leh a sagih vei na dam sisep hi. Praise the Lord. Sagih ahih mana dam hi lo hi. A zing ciangin papi khetawng khat kei dong ci sagih vei a lem suk leh dam cih bang om tuan lo hi. Sagih vei kidiah mana dam hi tuan lo. Praise the Lord. Ken ko le ha le giat vei ci ong ci lo ni kai kai na. Sia dang kan sagih vei bang sagih kan giat vei ci sese. Nang kisai lo. Wa nang mat pe dia ko nang cia zen zen le. Ong kisawl bangbang, ong kisawl zahzah nasepna ah thupha om hi zaw hi. Khut beng sese. Halleluiah. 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 A u le sagih, u le giat, u le 10 a hi. Nang a cin dong sem hi. Praise the Lord. Tua lai hun ah Topan damna pia hi. Sagih vei damna om kei, bang a om? Thumanna om. Phaknate zong bangci lampi ah damna om maw, sawlmanna thupha damna om? Tua bangbangin a phakna a nei mipa zong, Naaman kumpipa zong tua lai hun ah dam ahi a, Jordan gun sang teh Jordan gun ah damna om kei. Samson a sam a sau lai in hat maw hat lo? Tua hatna pen koi ah om? A sam ah. Hatna pen koi ah om? Sam sauna hatna om tak kei te bang hat ngel lo te. Sawm bang gom te ni a. Sam sauna, sam sauna hatna om tak kei te bang gom khiam gom ding maw. Sam sauna hatna mite hong hat ngei lo ben ban. Aw zani bang ben ban. Mite hong kali na hi kong ngai ngap na hi. Sam sauna hatna om den kei. Topan bangci, hih pa i tungah sam metna tem bangci nga ngei lo ding. Ai na le, tel lo, tel lo, tua a man lai, a ngah ngei lo lai ding hat hi a, sam sau mana kihat ding hi leh, mi khem sam a hoi ka tua lai. Ai na le, sam sau thei ding, hat thei ding, pitek te na hat ngei lo ding. Fala, san ma bang bang sa. Zomi ten guitar tawm tum thei pen sam i hawi thang kibang hi. Ka heh mahmah pen tua hi. Zomite in guitar tumte la tawh i khupna kha sa nawi tung hiam, kisai zenzen lo. Samsau na kisiam hi lo. Samtung an kisiam thei lua. En pen la tawh zan khui khat a la sa in a guitar D key tawh sa nawi pah hiam. Deihpi a khan guitar si D key tum thei mialmial pat a sam a lian tan pat a ai. Tua in G key le A key key tum bawng tum a sam sau mial ta lo le. Tua khan guitar le siam te na sam sau maw, feel om mahmah. Hih khawng na kun ni i sam khawng ong kai suk le idea kingah ci bawng bawng. Zuau. Man ka bawng zuau ni pen. I psycho emotional lo pi tua pen. Sam na kai suk mana idea kingah takin i kai suk ngei ngai le kei maw. Bang idea kingah ia. Mit kai le lo ni tua. Zuau. Ken samsau na pen mawhna ci lo ka hi. Khial ci lo ka hi. Guitar tum thiang sa maw, in cih pen Lai Siangtho om zenzen lo hi. Tua pen bai law lai, i law bai lai hi. Topa nong telsiam tak ta hen. Samsau na hatna om kei. Topa thu a man lai teh. Halleluiah. Na sam met ngei ken cia a met loh hun sung teng hat takpi a, a met tan tak teh hat lo cih pen a tom tak teh hat lo hi tuan lo. Topa thu a man lo man lai teh. Samsau na hat in le bang a min sam hoi. Ai na le. Te mo te lo. Sam ong met lo hi. A lawm mun. Zo zo lai. U Son aw. Bang ci? U Son aw. U Son Son aw. Ngam lo. U Son aw. Khat ve ve phong Son aw. U Son Son. Ci dan na phong ngai lo. U Son aw, na hatna koi ah om hiam? Ai na le, na ngai bo, na hatna koi ah om hiam? A man bang ci, ka hatna pen maw, ka sam om hi. Na ngai bo, ka hatna pen maw, Topa sungah om hi, ci le, kuamah susia thei lo ai ve. Ai na le, a man ka hatna pen maw, ka sam, a ci takte bang gen mai a, ka hatna pen Topa ai kei, kei a hi, a ci lo mai ve. Aw si ka tunna pen kei hang ai ve, na ci le, kimet tom ta ding a, Topa hang hi ci ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni, si kei khat na mai kong din theihna, pil man siam man hi kei, ka hoih man hi kei, thugen siam kei sang, dang na zo nak tam luan hi. Topa hang hi. Praise the Lord. Topa hangin ei Malaysia pan, Thai pan, Delhi pan Topa mi kaikhawm hi lai mun lo te ko puak a. Tua lai munah kei hong pai khai zaw in. Kei hangin ka sam hang ai ve. Nangmah aw si pai thugen siam ngai tak ciangah i cin hong kimet tom hi ta hi. Nangmah na si pai nga na ya he. Mangpa pan kei sang ve. Sure hong ki. Cin hong kimet tom hi ta. I Mangpau thei hang, i Mangpau thei bang te hia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 hi le. Tua le bang, super coffee mix hi le. Khat om lai, sorry. Le nang te, i siamna ka sawm kai. Ka siamna hang hi, ka tua hang hi, i cih lian pen kiat lam a kha lo ta hi. Samson in ka sam ah om ci hen la, Topa hi lo. Ci lel le, a koi a om Topa a tung sam kuaman sut thei nawn lo ai ve. Amen. Ka sam ah om ci takte kisut thei lian hi. Tuni ute naute, Topa sawm banga i gamtat nawn lo a, Topa kisam nawn kei, kei hang hi ciang ka tunna i cih takte a kikiam suk hi. A hat mahmah pa pen Topa thu man lo takte. A khut a khe kim lai ve aw. Ahi zongin a kalte hong man ta hi. Midang in humpinelkaite a bang ziahziah pa in mi khat in letna ngawn sutak zo nawn lo hi. A tawpna bang hi a, a galten bangzah tan simmawh hiam cih leh, a galten bangzah tan bawlsia hiam cih leh, mipi tampi tak lakah koih in a mittangte khehkhiatsak in hi. A mittangte khehkhiatsak in nidang a a muh khempeuh mu nawn lo hi. Topa nang hang hi i cih theih lai teng maw, i muh ding thupha tam semsem a, kei hang hi na cih leh na muh ding na khempeuh tang ding hi na hi. Topa hang hi mah ci ding, halleluiah. Hih ciang teng Topa hang hi, praise the Lord. Aw, sizung mite Topa hang hi. Na mawtaw neihna Topa hang hi. Tu dong ciang na extend lohna khawng a hawlsiam kisa lo ken. puai zong na tel khit nai lo pi uh. Koi a om koi ding ka hia ci, no entry a ci nang lu to. Zomite pil da zong no entry a ci nang lu to. Mi puai a bangci kan ding ci. Aw na khan maw. A en leh ong tai la. A wan na mu leh ditak ong tai la. A san na mu leh camera ong kei leh ong tai leh leh ong tai leh. Zial leh mei zong a thei lote hi hang. Sak leh khang zong a thei lote hi hang. Tunin mawtaw nasem a accident lo kisak in Topa nong kem man hi. Ute naute hampha mahmah hi teh. Hih pen ding ciang zong ding hi. Hampha kisa mahmah Topa hang hi. Praise the Lord. Siate khawng kong paipai takte zong Topa hang mah hi cin lungdam le lun la. Siate paipai ong lo tung tak kei. Ci se ken, kamkam se ken. Nang sung biak zong tam tuan khol lo lai. Siate khawng pai a phunphun nei ngawn lai lo ke. An nei a sam nei lo hi lai. A ciah khat ong pe ning. Hawl kawm sawm in hawl ngah lo. Ai na. Mungpi a, mungpi a, mungpi a. A man mai na tua. Tua tak ciang a na hawl kawm man ding khempeuh lam kip a koih na thei hiam? Hawl kawm sawm in ngah lo, sum sang tua sum pen hih a ding a kigingsa ci nai na le. Hei, tua tak ciang a pilvang tak a zang. A deih in a gen nuam in sang keng in, siate khawng ong pai zong Topa hun hi ci lo. Ken ong sia gen ni e. Kamseng tawh Malaysia nih vei thum vei na na pai hi Topa hun tawh. Sia tam mahmah hi. I bil a a phun zong nak tam mahmah hi. A yang tawh gen hi kum tung pan. Malaysia te hampha mahmah hi teh. Nidang tak ciang Malaysia pai bangin US Aussie kipai ziahziah ding a, tua ni tak te sia mu zo lo lo hi ci. Amen. Tun tang, tun tang. US a sia za bang tung ziahziah, Malaysia sia om lian lo. Ute naute, Aussie khawng US khawng a sia om pai ziahziah, sia hun khat a nei hi ei. Amen. Kha thu pai sang lai tok hi ei. Topa hang pai ci, halleluiah. Halleluiah. Maitui ah, crusade pawl lang sam an thuk pen ah, siate tampi pi ne maw, ei bang pen ahih leh, tampi pi ne maw, ko thupha nei na ne, ko thupha hi kici ve. Maitui te, tampi pi ne maw, no thupha. Tampi pi ne maw, no thupha. Man kan man, ni belai ne, man kan ne, ne ki mai cia na le. A pe ne ki la tu, cia pa nang ne, ka tu ta sen, cia ni cia mo cia na. Tampi pi ne maw, no thupha. Tua dan mah in, siate le khankhan le nun, no thupha ding hi, khut beng sa halleluiah. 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 Topa no tua sin ta hen. Ute naute ka gen no pa bang a. Topa thumanna hi. Praise the Lord. Topa thu a man no lo tek Samson pen a muh khempeuh hong zong mu kha nawn lo hi. A mit tawh hi, a tawpna ah khuambul khat len in. Topa, kei hang hi keimah ei. Ka sam hang hi keimah ei Topa. Khatvei hatna hong pia lai inla, ka galte tawh hong si khawmsak in ci-in khatvei huhna a nget takteh Topa in dawng lai hi. A thu mang lo a, a taisan pa nangawn zong a kiko takteh a dawng kik teitei. A hehpih kik teitei Topa hi. Praise the Lord. Zute zate sahdah kunkongte thu mang zaw a, Pasian thu mang lo a tam veipi tak pial kha hi teh. Tuni Topa aw, nang thu mah mang zaw mah ning ei. Khat kei hehpih lai Topa aw ci-in na kikona mah ka le, kihuai namsia hong sa tuan lo a, hong ngetkhan veve Jesu hi. Tuni in ka Facebook ah lai thak kuan hei ua. Suna lai kikhak ai ve. A min mang hi leh na, Facebook inbox a om in cina. Tuni thugen lai ba kikhak maw le. Kikhak hi ka suna. Suna khak le. Suna message om tung ina, siapa aw, unang ba thang ding ina. Aw si a, na thugenna na na ngai kha ing. Ka muanmuan khai ni na khawl ing ci ni a lai. Halleluiah. Amen. Kong pai pen ken tua pen manpha sa hi. Amen. Praise the Lord. Leitung thute na zin nawn ken la. Pawlkhatte in ah hong bang ci a hiam cih leh, Sia Tuang, ko zu dawn thate khawng lel maw? Ko mi a a dawnsak a zang hi lo. Ko sum ko thalawhsa hi. Ko zat pai ko nei ci mawk ahi ve. Khamtung lamah a pai siate pawlkhat a min gen kei ni, gen ni thei lo mahmah ding hi maw na. Gen kei ni na. Zatepsa khawng a Facebook man kipost in gospel pai ci zong a lai. Zatum tawh khawng tawisa a gospel pai cin Pasian thu gen ci ina. Deihta lai post khia. Ken hih tete hoih khin lo ding hi, mi in hong etteh ding manin ah ci a, a nuai ka an leh khat in ah, ko ka tep vawh leh zong ko sum tawh tep, mi sum zang lo ci mawk ahi ve. Ute naute, hong siang gen ding. Mi in hong taih zong hi lo a, nang thalawhsa sum tawh nang siat nading na gen lawmlawm pen ngaihsun le hai vai pen hi. Topa nong te sum ta he. Amen. I tel siam dia le, nang a sum thalawh lai. Ai na le, tua pen kua siat nading, nang siat nading, gen in muam in sa. Tunin kei thalawhsa hi e. Ka ci a dam lai teng zu le za ngawl buang lo ve, ci ken. America. Mawtaw tawh va. Monster bu khat lei. Kam khat dawn. Kam khat dawn ci lungsak a tawm zaw lai ding maw, a tam zaw cian lai ding. Lakhia ding. Dam lai ding hih khawng tawm man ding hi lo maw. Kam khat dawn in limbu sung koih hi. Thawl, tau i tan bung kam khat dawn in limbu sung koih hi. Pai zingzia hi. A i dawn hi. Dam buang hi ka Jesus tung hi khawng cil bawl lo ve. Ute naute. Cidam manin na a kisem theisak ken. Cidam napi in lamtung a na dawngsa nak tam lua hi. Na khempeuh pen Topa hang hi ci thei hi. Halleluiah. Samson ka hatna pen ka sam ahi. Hong ci tak pen kimet tom lian hi. Tuni in ah Delilah i thu bang zaw ding maw, Topa thu bang zaw ding. Praise the Lord. Samson in Topa aw a man ding sangin a lawm ngaihnu aw hong mang zaw mawk hi. Na giam na pamate in biakinn pai loh ding hong gengen ta ding hi. Tangval ngakte hoih tak kidawm un. Na i khalap a pai cih pen khatvei na sin le a nihveina pai nuam ding hi teh. Biakinn khatvei pai leng i pai ding kizom a, khatvei pelh leng i pelh ding pen pai mahmah ta hi. Biakinn khawng pai ding gen lo a, tua lai mun kichei ni a ci tangval nungak lawm hoih na nei leh tuni mahmah na pel leh khial lo ding hi teh. Pasian awsak na ngaih zawk ding pen a dang om ngiat lo hi. Praise the Lord. Topa lungdam sa ta hen. Ka sanggam nu lawm ngaih nei hi. A lawmpa pen gamdang om hi. Online pan a kingai hi, sia gen mahmah le. Biakinn sungah lam in diang in ah, tua a diang ziahziah pen a lawmpa in ah, hih zahtak numei pulpit tung diang kul kei, na diang lai leh om ngai kei ning ci ai ve. Ka naunu zong na sa mahmah kawm bang gen hiam cih leh, Pasian ka phat man a hong khen na hih leh nang le Pasian ken khen thei kei ning ci ai. Halleluiah. Praise the Lord. Tuni in ah na gim na pamate awsak na ngaih zawk ding pen Topa aw hi. Halleluiah. Ken gen ni, kikhop khawng hong zawn tangtang khawng hi loin, sum bei na liam lam khawng hong zawnzawn, lawm ngai nu lawm ngai pa nei leh man na tem tel ding hi teh. Nei khalap khawng kibawlna tuamtuam maw, gen tuamtuam maw khawng hong paipihpih lawm na nei a leh, hong seng in tangvalte lungngai, zu hong taih ding ei hong cici lawm khawng pen mi gina hi lo hi. Tua zu hong mawk taihte kiangah na kisap sum lei tua leh hong pia lo a, bang a zu taih nuam ahi a? Bang hang? Kei bek sia nuam kei ngei, i nin sia khawm ni a ci. Sahdah khawng hong ham nuamte hong deihsak lua hi lo, kei tawh nam sia khawm ni. Khawm ni. Topa nong telsiam ta hen. Halleluiah. Ute naute, deihsakna bek kigen hi. Praise the Lord. Zu khawng za khawng hong mawk piakpiak te hong ngai taktak lo hi. Hong hi taktak, hong hi taktak te aman a dawn hang nang hong kham hi. Hong deihsak taktak te aman a zat hang nang hong phal lo hi. Hong mawk taih a, hong sam a, pai hong bia dawn ni, zu dawn ni, zat ni, hong ci om a leh, kei siat bangin sia khawm ni a ci hi na lai manin a pel in. Tuate aw sangin Topa aw ngai zaw in. Samson a hat mahmah kim lai. A lawm mai nu Delilah aw hong ngaih takteh bek tung lian hi. A hat mahmah pa pen hat lo pen pa suak mawk hi. Tunin Aussie tunga Mangkang Mangkangte tawh liangko kikim a nasep nei a an lim meh lim nei kim lai. Ka dawngsa ding mun khawng tu lo ding Topa thupha pia ta hen. Tua ahih manin na thuman ding pen na kim na pamte thu hi kei, Topa thu hi ko beng ziahziah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A tawpna ah Luka a lian 5 na i sim tak ciangin ah, zan in zong tuam gen hi. Peter. Zan na pai ngen khu maw khu lo? Khu maw khu lo? Ngasa man maw man lo? Bang nangawn man lo? Zan in i khawm ten thei a. Inntek pa bang kiri sa. Thei sunsun khawng tua sa tai kicuak kul te. A dang kiri zong thei lam bang kiri. Lai Siangtho mu nih nawn lo maw ka cih leh, he ci. A lawm nun, i nei lai mah si a ci. Dengtan kipat mah a nupa hong kitawng tek tak ahi. Ka sin kham man pek mah ei. Dengtan pen a kitawng tek kilemsa cei pia pen kitut sawm ahi ciang a. Bang le bang hi le. Peter in ngen khu kai ngasa a man la. Tua pen khatvei maw zan thapai? Khatvei maw zan thapai? Khatvei maw zan thapai? Khu in man lo a. Zingsang tak ciang Jesu pai maw pai lo? Hei, Peter, tui thukna lamah pai o a cih takteh Peter bang gen? Topa, zan ka pai ka pai pai hang ka man lo ka mu ni hei. Ka ngasa hong man maw, nang sang thei ka sang ni hei. Nang nei le bel zaw sa ta ma ta pa mo te ka hi le ka nu hong pai lai ka na kheng ngen khu khu kai le. Ci lo mai ni, hallelujah. Tua bang ci sese lo, praise the Lord. Ei khong le mawk mawk ci. Upa ka sep zawh kum tam hi padai maw, kei aw si tung masa pen na thei na. Peter in, Topa, zan thapai ka khu khu hangin man kei ing. Ai a, ong sawl na hih manin khu le ngai ve, praise the Lord. Hallelujah. A khu na ding mun pen koi lai mun, a man na mun maw, a man lo na mun? Man lo na mun a khu ding ci pen a lung na buai hia? Peter te pen ngasa khu ngen khu siam lo, zan 10 le nai 10 tawh kikal in a ngen khu le ngasa tam hi. Ai na le, to in a April kha mat kha ngasa tam tam hi ci amau a thei lua hi. Tua zingsang a ngen khu ding ciang om lo ding nak thei lua, ai tak ciang a ngen sawm ai bang a ngasa om nawn lo ding tu bang na cih thei. Ai hang Topa'n sawl maw sawl lo? Sawl maw sawl lo? Puak puan kawm pak tua hehpihna tawh. A kinga lian. A siangtho na. Kei lungdam e. Ngasa tawh ngen tawh ngasa a kikhuh tak ciangin a ngen kikeng maw kilom pai? Kikeng maw kilom pai? Na thei kiu zong hong dawng kei lel le sung a pil sa ding kei maw? Kilom pai maw keng ci kilom pai ci. Ngen lom pai nang bek thei pai. Hong nin gen kei ning ka inntek nu lai mani na. Inntek nu tua za hai leng a pa tawh pil tua ding bawk ci kha lo. Pil na a te ci lo e ma le ma le. A lawm pan dawng man non pha dawng lai. A nu pan kilom pai ci mawk le bang ci. Man be mawk le. Ngen. A kikhuh tak ciang a kikek hi na le. A zang hi. Kipa hi. A yang tun Peter in a ngen khuh hi pen a ut ta lung, a ut a a khuh ding ahi a, thuman man a khuh ding ahi a. Bang hang a khuh ding tun? Thuman man a. A ut a a khuh ma thuman man a khuh. Tua hi ciang thuman tavuan a hia a a khuh hi mai tai ka ci ama dong. Jesu lung kala khuh pong na a lom a tanga khesuk ci. A yang Topa in sawl hi phutphut ahih tak cianga ama tavuan pen bang khuh ding. Praise the Lord. Saupi ke ko maw ci a om na. Pai hi pongpong e, praise the Lord. A leh a min pai le zong man veve ni khut beng ci ta. Halleluiah. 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 A thu mi veve na Topa thu mang hi maw. Halleluiah. A matang a pai suk. A nuai a ngasate heh lua. Peter sa zen mahmah na ngen tawm na kek bang sam ve ko lum lua ma le sau ma. A ngasate mi ding ko puai bang le bang hi le. Hih ngen sungah i lut kei le pen ngen khuh ding a sawl pen Peter i pu hi lo hi. A pa no Thang Kho Lian hi lo hi. Pum Kho Nam hi lo hi. Thang Kho Sut hi lo hi. Lian Pum Pau hi lo hi. Tung Kho Lian hi lo hi. Nem Luai Cing hi lo hi. Koi Kho Lian hi lo hi. Hih ngen khuh a sawlpa pen ei hong bawlpa Jesu min in man kei le Peter min dai lo dingin i Topa min dai kha le guai ei teng mah lut ni ci a pen kua ngen kek ngen ngai. Halleluiah. Ngasa tang bang a ngen kek. Nong lut mahmah, lut ciat, lut ciat, lut ciat. Nong lut ve. A mai a lut. Nong lut thek cam maw ci aw. Cia mei khong ngen ngai. Lut pak pek lut ngen ngai. Ngasa dong a lut sawm le. Kong cing pa, nang neu na khol, mai khol lo pai. Praise the Lord. Topa thu bangin khuh lel lecin, na thupha na lunggulh ten, mawtaw inn te na ngen zong lut siasia ding hi, khut beng siasia, halleluiah. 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 A ngasa zong nawn ken la, ngasa nei Jesu zong ta in. Praise the Lord. Halleluiah. A ngen a man zong lom pai den te, aw, a ngasa ten ken kong hi. Tua a lut kha lo, ngasa lo bang pen nuakin kapkap hi ci. Nangmah kapkap ci a phin dong, kapkap lo mi ong lusak ong ma neu lua. Tu dong ciang ka leng mi pen nuak ma hi ci. Peter in zong ka kaito. A kaito hanga pen awk lo ding ci pen Peter a thei sai tak cianga a khut meleng tawh kai ci. Bang tawh kai? Khut meleng tawh. A hi cih ciat hong lai lo sung a zong lim lo mai hi maw. Hua lai khaw sang ka pi lawm mau thong kipil sak in a koi lai khut meleng cin. Greek ka he bia cin a zong lim het lo hi mai. Tua ciang kai. Um lo pi pia kai. Um lo pi pia kai. Jesu kai tawh meng meng meng. Kai. Hei, awk lo ni kai. Topa lo ci a la te nang pro tu sak ei le tawh ma te. Um lo pi pia kai tawh a kai tawh le um lo sang na kik zaw. Eheu. Eheu. A en le ngasa gol mahmah khat ngen pana hong dawk le, "Hello, good morning, Peter." Hallelujah. Lui se kei i tangthute dong singkung pau thei, wa tam ngial ve. Tua tangthu dong pau thei le bang Topa sual masate pau thei lo. Praise the Lord. Ka. Ngasa innkuan khat bang pen lungdam lo. Topa ei kimu, ka a khatna ka yang selfie kisai pang ni. Tik. Khut beng se, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ute naute ka gen nop thun bang ahi a. Ngasa pen maw, tua tui sungah omsak ken, na ngai o. Tua tui sungah ngasa om manin Peter in man ding hi leh, zan thapai tua lai man khum a khuh lo. Bang man lo hi a. Na ngai o, na ngai o, pong ing ka da. Ngasa a om mana Peter in man hi lo. A om lo mana man lo hi lo. Bang ngasa man lo, bang tawh ngasa man. Jesu omna munah ngasa om hi zaw hi ve. Halleluiah. Jesu lo tawh zan thapai ngen na khuh tangin Jesu tawh khatvei khuh ziau le lo. Praise the Lord. Mawtaw na hawl veve Jesu tawh hawlkhawm ta in. Nungin a kopsa pa a pasang a kici khat in ah mawtaw ong nei in ah, na gen lo gen in ci in ah hun ka hun tak ciangin pasal in khitui luang ngen tek liang pai in ah, hih mawtaw pen ken mi a dingin ah a lui second hand hi mante, kei a dingin ka ngaihsut ngam loh mawtaw hi, lungdam lua ing. Mawtaw ka tuan simin hih mawtaw tawh Topa in ong tonpih hen la, Jesu tuanna mawtaw hi hen ong ci takte ka lungsim ong vun mahmah hi. Ute naute, Jesu lo tawh ngen kipai thei ahi. Jesu lo tawh ngen paina pen tamvei pai semsem, kiging semsem, man lo semsem. Topa tawh hi leh khat vei paina ah na kisam sangpau Topa in pia ding hi. Halleluiah. Tua in Topa hong sawlna munah hih lai mun ka lawhsapna hi ci ken na ngai uh. Tawmna lamah Peter ngasa matna mun pen na theih nop leh zan nitak thapai-ah a mat lohna mun ahi ve. Na ngai uh. Na lawhsapna mun tektek ah, praise the Lord, na guallelhna mun tektek ah, na guallelh hong kiko hong kibawlsiatna mun tektek ah Topa in gualzawhna hong pia kik ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Peter in tamveipi tak ngasa ngenkhuh in ah siah in man a, Lai Siangtho in nidanga a matte gen lo a, Jesu tawh a mat khop bek gen hi. Amen. Inn na neih veve Topa in hong theihpih ta hen a ci ka hi. Mawtaw na neih veve Topa in hong theihpih ta hen. Khasum na san veve na zatna mun dong ciangah Topa in hong theihpih ta hen. Na sawm a khat hi a tunglam Topa in thei ta hen. Praise the Lord. Halleluiah. Zu sai an sai pek a a tung ding Topa in nang deih lo hi. Topa hong sawlna mun ah ngen hong khuk kik in. Topa in nang a sang mansak ding hi. Amen. In tek kik ding khawm ni. Ute naute, nute pate, tuni-in ah i thugen dong sau khin ta hi. Himahleh tuzan in ah khatvei Topa kiang hong zon khawm dingin ah nang kong zawn hi. Na kim na pamte na lungngai nawn ken la, i thugennate khatvei hong ngaihsun ding ken la, Topa kiphungah tuni-in ah khatvei thungetna nei dingin ah Jesu min tawh nang kong zawn hi. Ken ngasa hong mansak thei lo. Na mai-ah si kei khai pen nang tawh kibang ka hih manin ken hong damsak thei lo hi. Ahi zongin Topa sawlna mangin hong kalsuan khia in. Na dam lohna lampi mah ah Topa in hong damsak kik ding hi. Mipakte in khuasung lut hileh